isumaqatilersarpara takunngitsiartarnera. Qimatsumi pissuseqarneratami tiguartarmanga. Inuuneratami ilagiinnarpaa qimasartuartarmat. Knud Rasmussen Højskoliani Sisimiuniippugut. Højskole 1962-imillu pilersinneqarpoq manna. Taamanili pilersinneqarami kingorna allineqarnikuuvoq siullermik 77-imi Arnap Ilinniarfia allissutigalugu imaluunniit Arnap Ilinniarfia sananeqarluni. Taavalu aamma massakkut kingusinnerusukkut massakkutut isikkoqalernini ativaa tassa 1980-imi aamma højskole allineqarami. Tassa massakkut killiffipput maani højskolemi uaniippoq. Ukiut kingulliit pingasut uanga 13-imi atorfiniikkamali. Pimoorullugu suliniutigigatsigu højskolep illutaasa pisoqalisoornikut massakkullu aamma oquttut ilaatigut iluarsartuunneqarnissaat aningaasaliiffigineqarnissaalu assut aallunnikuugatsigu. Taavalu aamma ukiorpassuanngortuni højskolinut tapiissutit Namminersorlutik Oqartussat tapiissutigisartagaat. Tunngavimmigut aamma aningaasartamikkut taamatut isikkoqaannaavinnikuusut. Taakkua aamma nalilersorneqarnissaat massakkut ingerlavoq. Taamaammat killiffipput aallarniutigissakka oqaatigissagukku uanga isumaqarpunga killiffipput nuannersorujussuusoq, illutarsui iluarsartuunneqalerput. Juulip aallaqqaataaninngaanniit matoqqassaaq illorsuartavia højskolep. Taavalu aamma tapiissutit allanngorlugit siunnerfigineqarput højskolimut siunissami iluaquttaanerusunngortussatut uanga takorloorpakka. Una aamma oqaatigilaarusuppara højskole imminut pigisuugami, imminut pigisutut ingerlagami. Nammineq siulersuisoqarpoq, assigiinngitsunik toqqakkanik sinniisuutitaqarfeqarpoq assigiinngitsut. Siulersuisugut arfineq-marluupput, tassani aamma ilaagut sulisut sinniisaat. Taamaalilluta nammineq ingerlasuuvugut. Højskolemi pingaarnertut iluaqutaaqisumillu uanga isumaga malillugu ingerlataraarput nuna tamakkerlugu ilinniartoqartarnerput. Ukiuni kingullerni taanna imatut ingerlapparput, januaarimiit maajimut ilinniartoqartarpugut. Taavalu aamma allat aggustimiit decembarimut. Tassa imaappoq ukiup ingerlanerani marloriarluta ilinniartoqartarpugut ukiuni kingullerni. Uummannap eqqaani Saatuninngaanneerpunga, ataatani tusaamasamaavara højskole Kammalaatinninngaanniillu. Taava inuttut imatut matoqqanikuugama, inuit akornanni ataatsimoorsinnaananga, inuit akornanniileraangama pissangarujussuartarlugu. Taava højskole tusaamagakku inuttut ammarsaataasinnaasoq nuannerlunilu taava qinnuteqarniarsarnikuuvunga tamaanga. Qanormita iluaqutigaajuk maaniinnerit? Iluaqutigerujussuarpara, annissinnaanngisannik annitsissalernikuuvunga, qamaniittuuteqaraangama anninniarsarisarpakka ingerlariaqqikkusullunga. Naammaannaat taakku qorsorpaluttuarannguit. Aku. Ulloqeqqasiutissat piareersarikka. Maani sulerisuuit? Igaffimmiuuvunga maani siornakkunni tiimili atagu 14-imili ilinniartooreerlunga tamaani ukioq manna naammassigama utaqqiisaagallartumik tamaani atorfeqarpunga. Qanoq ippa? Nuannerpoq. Soorlu ullormut suut suliarisinnaasarpisigit? Ullormut nerisassat ullut tamaat suliarisarpagut. Inuup nerisassai ilinniartut sulisullu. Taavalu aamma piareersaasarpugut pililluta. pileqataalluta aallaarsimaaqataalluta kalaaliminertugassatik maani nammineq ilinniartut isumagisaramikkit namminneq piliniarlutik, panertitsillutik taamatut ingerlaqataarujoortarpugut. Maani højskolemi ilinniartitsivunga 2013-imi novembarimi sulilerpunga. Maani sulininni inuppaalitsut aqqusaareerpagut ilinniartut tigalitigut taavali tamatigut malugisarpara arlaat tungaatigut alloriaateqartut ilinniartut. Assersuutigalugu siorna ukiut kingulleq pikkorissaavugut arlalippassuarnik ilaqutariinni højskolertitsivugut, naqinnernik ilisarsinnaanngitsunik pikkorissaavugut, saniatigut inuusuttuaqqat sorlammi aamma ukiut tamaasa pisartoq ingerlapparput, taavali aamma inuusuttuaqqat allat Sisimiormiut atuartillutigu. Minitaqaratik taakku tamarmik siuariaateqarput, inuttut alloriaateqarput. Ersaarittorujussuarmik. Taannaavoq suliffimmut annertuumik noqitsisoq uannut. Aamma højskole anguniagai arlaat tungaatigut angugaangatsigit ikeeqatigiillu suleqatigiulluta taakkuusarput akissarsiat imminut maani sulisuunermi. Malunnartorujussuusarput ilinniartut tikittarput imaluunniit maani aallartittarput. Ilaatigut imminut naleqartigatik, kinaassisoqarpiaq, kinaassut toqqortorlugit, allat isumaat malillugit ineerisaarsimallutik, nalilersorlutik imminnut, inuttut ajortutut, nikalligallutik. Taava atuarunnaartarput kinaassutut atulersimallugit imminut akisussaaffiginiarlutik, imminut ataqqilerlutik, pingaartilerlutik, silarsuarmi nammineq pingaarnerpaallutik siulliusussaallutik taanna paasisimallugu. Taannartaa malinnaaffigalugu ingerlaarnerini nuannertorujussuusarput. Aamma immersilaarlugit. Ilaatigut annikitsooraanngooq oqaaseq ataaserluunniit inummut alloriaaterujussuusarami. Tunniussagut sorpassiisinnaapput kisianni oqaaseq ataaseq kimeqartitaat taanna alloriaatigisaat. Taamaattut isigalugit, nuannertorujussuusarpoq. Piumassuseqalertaramik imminut upperilerlutik soorlu nunaqarfimminni angerlarneq ilaasa ilinniagaqarnissartik siunertarilerneq ajorpaat kisianni soorlu peqatigiiffilerinerit suliarilerusullugit ila akeqanngikkaluamik suliaqarsinnaanernut sunniuteqaqataarusulerlutik nunatsinnut. Taamatut minnerpaanngormilluunniit alloriaraangamik taava uagut suliassarput naammassisimasarparput. Tassa sanalutitsisarpunga. Soorlu ataasinngorneq, sisamanngornerlu. Taava massakkut tassa aamma nipilersornermik aamma tassa erinarsornermik sungiusaasarpunga. Soorlu qanoq ingerlasarpa taamatut atuartitsigaangavit? Asooraluarnikuugakku erinarsorneq. Taava massakkut soraaleriarmata qinnuigeqqimmannga imaattoq. Taamanna sungiusaqqissagikka. Soorlu tamaasa massakkut imaattoq sungiusarparput. Aasoornissaata tungaanut. Sanaluttarput assigiinngitsorpassuarnik. Ujammit sunaluunniit tassa suliarisinnaasarpaat. Tassami tunniussinnaasannguakka imaattortarpakka. Suliaritinniartarpakka. Ukiuni kingullerni immikkuullarissutut ingerlannikuuagut, eqqarsartaatimikkut innarluutillit ilinniartorisarlugit, ilinniartugut ilagalugit ilinniartuutigisarlugit. Taavalu aamma annertungaatsiartumik aallunnikuuagut naqinnerni ilisarsisinnaanngitsut ukiuni kingullerni aamma. Ukiormannarpiaq taakkua, taakkoqanngilagut aalajangeratta, tapiissutit pillugit eqqartueqatigiinnerput kinguneqarluassappat siunissami aalluteqqikkusullutsigit, tassami taakkua ilinniartuutigalugit naqinnerni ilisarsinnaanngitsut, soorlu akisunerupput imatut paasillugu, pitsaasumik atuartissagaanni atuaqatigiit amerlanerpaamik arfiniliusariaqarput. Taamaammat imminut taanna akisuneruvoq. Kisianni aamma sunniuteqarluartumik ingerlannikuuagut. Aallunneqarnermikkut atuarsinnaalerlutillu ilaallu allassinnaanngortarput maani ilinniartooreeraangamik. Tassa taakkua ukiuni kingullerni suliatsinni pingaarnerpaatut uanga oqaasigerusuppakka. Massakkorpiaq ilinniartuutigut aqaguagunnguaq naammassissapput. Tassa taakkuussallutillu højskole massakkutut isikkoqarluni, ilinniartuutai kingulliit. Aatsaat najugaqarlutik ilinniartoqaleqqissaagut suliarineqareerpat manna makku illorsuit. Juulip aallaqqaataaninngaanniit pilersaarutit malillugit 2017-imi marsip tungaanut manna illorsuartaa højskolep pingaarnertut illorsuartaa matoqqasussaatut pilersaarutigineqarpoq. Aningaasaliissutit iluatsitagut qujanartumik tassunga iluarsartuunissaannut uaniipput, Danmarkiminngaanniit aningaasaateqarfiit marluk neriorsuinikuugamik, ikiorniarluta 7 million kronit nalinganut. Kisianni højskolep illorsuartaasa iluarsartuunneqarnissaat naatsorsorneqarnikuugami ikinnerpaanik 23 million nalinganut iluarsartuunneqartariaqartoq. Taamaammat periarfissat assigiinngitsut misissorneqarnikuupput, taavalu uunga killittoqarnikuulluni tassa Namminersorlutik Oqartussat illorsuit iluarsartuunissaannut aningaasaleerusupput 20 millioninik, taavalu højskolep qangaaniilli akiitsui isumakkeerfiginissaannut suleqataarusupput, unalu piumasaqaat tassani piumasaqaatiginikuuaa tassalu illorsuarnut piginnittussaaneq Namminersorlutik Oqartussanut taanna nuunneqassasoq. Tassa illorsuit Namminersorlutik Oqartussat pigilerpaat januaarip aallaqqaataaninngaanniit ukioq manna. Uanga Upernaviup Kujallerminngaanneerpunga, Upernaviup nunaqarfia Kujallerpara. Taava højskole tusaamasarakku, inuttut arlaatigut pissarsiaqarfiilluni, ammarsarnikkillu qanoq pinerpoq. Ilooqataasartoq tusaamasarakku aamma. Taava kammalaatinninngaanniit, taava nunaqqatinninngaanniit højskolertartuni tusartarakku nuannerlunili arlaatigut pissarsiaqarnertut. Højskolernera annerpaartaa taava nuannersumik taasinnaavara. Taava arlaatigut maani Sisimiut illoqarfimmi pisoqassatillugu peqataaniarsarisarsimavunga. Taava assersuutigissagaanni Arctic Circle Race tassunga ikiuuttunut ilaavunga. Nuannersorujuupput tamakkua misigisassat misigilaarlugit. Siunissami maani atuarnerit qanormita atorsinnaavit? Højskolernera inuttut nammineq uanga imminut eqqaassaguma iluaqutigivara. Misilikkusuttakkakka aamma misilippakka soorlu saanermut sanalunneq. Misilinngisaannarnikuuara pilerigisarlugu. Taava sunaaffa taama nuannertigisoq aamma siuarsarnissaa taamaassinnaavoq ilimanarpoq uannut. Atortut tungaasigut pitaartornissaa ilimanarpoq. Taava immaqa aallutissavarput siunissami. Qanorluunniit ikitsigigaluartut, qanorluunniit ikatsigigaluartut ilinniartitigaatsigit aamma pinngitsoqaratik aamma nunaqarfimminni angerlaraangama imaluunniit illoqarfimminni malinnaataasarput aamma. Siammarterisarput aamma maani pitsarsiarisamik aamma soorlu maanna ukunani atuartuni kingullerni ilinniartitsitit ilaat aamma piikkutsisorujussuuvoq nunaqqatiminut qanorluunniit maani pitsarsiaatitsi ingerlateqqillugit. Aamma siunnersortarpagut saqqummiisartunngorniaritsi, oqalugiartartunngorniaritsi, ilitsi inuttut alloriaateqaratsi taava aamma kikkut tamarmik taamaalisinnaapput. Imminut upperilernermiikkami alloriarsinnaaneq. Atuagarserneq imaluunniit atuagarsernermi ilisimasatsanik tuneerartarpagut, sakkutsanik tuneerartarpagut soorlu. Oqaluttuarisaaneq pingaarutilerujorujussuuvoq maani pingaartumik kulturitsinnut tunngasut. Inuiaqatigiilerineq aamma pingaartittorujussuullugu ingerlattarpagut. Taakkuusaramik inuup nammineq qanoq ittuunerminut paasinninnermik aallartiffigisinnaasai. Inuk imminut nalilersornerlutik nassuiaakkaanni, siulitinikua imaannikuummata maani ukiut imatut ingerlasoqartoq. Taava nassuiaammik pisarput, sunaaffaana uanga taamaattuusunga ukulu taamaammata. Oqaluttuarisaanerput imannak ingerlasimammat. Taanna siammarterusupparput ila sakkutullu tunniullugu ilisimasat, tunngaviusumik ilisimasat, taakkua tunniuttornerisigut inuk imminut sanarfilertarpoq, inerisalertarpoq, kinaassutisinik paasiartavaalertarpaa. Ilinniartuutigisartakkagut eqqarsaatigalugit tassa pingaartipparput højskole, inuunerup aamma atuarfiani taasarparput Knud Rasmussen Højskolia. Tassaniipporlu uagut siunertatsinniikkami ilinniartut, ilinniartinnerisigut, paasisassanik ilikkagassallu qaffassarlugit atuartinnerisigut taassumalu saniatigut inuttut inerinnerunissaat inuttullu imminut upperinerulernissaat upperigatsigu. Tassalu ilisimasaqalerneruneq aqqutigalugu inuttut imminut upperinerulernissaat taanna assut maani pingaartillugu ingerlakkatsigu. Ilinniartuutiginiartarpagut aamma kissaatigisarpagut piumasarisarpagullu nunarput tamakkerlugu aggerfeqassasut. Tassa taanna pingaartittorujussuusarparput. Taavalu aamma taassuma saniatigut pingaartittarparput sapinngisamik arnat angutillu amerlaqatigiittarnissaat, amerlaqatigiikannernissaat, taassuma saniatigut aamma pingaartittarpagut ukiumikkut assigiinngissuseqartarnissaat, inuusunnerit utoqqaanerulaartut taamatut akuleruttarnissaat aamma pingaartittarparput. Nunarput tamakkerlugu aggerfeqartarnissaanut pingaartitsinitsinni una pingaartipparput, una tunngavigivarput aamma isumaqarluinnaratta nunarput taama isorartutigisoq, pissutsillu assigiinngeqimmata. Taava ilinniartuutigisartakkagut taakku imminnut aamma ilinniarfigisaramik tamakku pillugit sumiiffitsik, aggerfitsillu ilisimasatit tassanngaanniit aammalu sumiorpaluutitik atorlugit maani imminnut sunnertaramik, ilikkaqatigiittaramik atuaqatigiikkaarlutik taamatut. Taamaammat taakkua pingaartumik aallaavigisarpagut ilinniartoqarnitsinni. Aamma pingaartittorujussuuarput imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisuunnginnissaat ilinniartunngortussat. Pingaartittorujussuuarput aamma ilinniartunngortussat ukuussasut højskolernertik iluaqutigalugu arlaatigut inuunerminni imaluunniit ilinniaqqinnissaminnut sakkussatut højskolernissartik atussagaat, taamatut isigissagaat, taanna pingaartillugu maani ingerlatsiniartarpugut. Nuumminngaanniit tamaavaluartarpunga, inuttut ineriartorneq pillugu, aamma inuunera ammaqqinniassammat tamaavaluartoq kissaaliisimavara. Iluaqutigisimavigit maani atuarnerit? Ilaa, iluaquleeraangat kaajummi. Inuttut ammaqqittunga iluaquliivara. Pissarsiaqarluarputit? Suu, assigiinngitsunik atuartarpugut, soorlu inuttut ineriartorneq aamma ilanngunneqartarpoq taava, inuttut ammarnera malinnaraa tamaaniinninni. Kaammattuerusuppunga inuusuttunut, inuusuttuaqqaniliinni inuuneq ammaqqittugut kaaviinnarnerani. Højskolerusuttunut kaammattuisinnaavunga, højskolerniaritsi peqqissiminanngilaq, nuannersorpassuaq oqarpoq. Taava soorunalimi nuannis ullilaanni takkissinnaasarpoq kisianni inuttut imminnut pingaartikkaanni ingerlariaqqikkusukkaanni qaangerneqartarput. Højskole iluaqutaavoq, ingammik matoqqalaarluni, peqarluni qamuuna ammarsaataavoq taamatut. Højskole 17-imi nutaanngorluni tassa suliaritereerluni takorloorneqarpoq 2017-imi oktoberimi. Tamarmik naammassilluni tassa imaappoq højskole uku illutarsua pingaarneq, taava arnat ilinniarfia, taavalu pisortat illua, tassa taakkuupput suliarineqartussat. Ilaatigut oqorsarneqarlutillu taava assigiinngitsorpassuarnik suliarineqartussaallutik. Siulersuisut sulisullu peqatigiilluta pingaartillugu una siunissami aallukkusutarput tassaavoq højskolertitsisarnerup suli pikkoriffiginerulernissaa. Taannami nalunnginnatsigu assut iluaqutigineqartartoq ilinniartuuffigalugu, qinnuteqartullu højskolerusullutik amerlasoorujussuusarput. Siornaakkunni amerlanerpaaffimminni ukioq taanna 500 sinnerlugit højskolerusukkaluarput.